Kua tohu tangata hou te Rōpū Torangapū Māori hei whakataetae i te tūru o Te Ikaroa Rāwhiti a te kōwhiringa pōti o te motu ā tērā tau. Ko ia tēnei ko Nā Rongowhakaata Raihania o Te Whānau a Ruataupare, ngā iwi o Tūranganui-ā-Kiwa, Rongomaiwahine me Ngāti Kahungunu. Ko Nā Raihania tētahi i whakatū i Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou i Ahuriri, ā, he punenga hoki a ia ki ngā mahi ārahi iwi. Ko ia te toihau o Ngāi Tāmanuhiri i tēnei wā nei me te Uepū Hauora ā-Iwi o Te Tai Rāwhiti.